E as mans? Bueno, cada paso van peor. Por qué? Bueno, non sei, non sei. Os anos. Van como poden, non? Os anos van mellorando ou piorando. A ver, que son as témporas? Eso é, deixe aí A ver. As témporas que hai cando está bo tempo. A cando está malo tamén son. Cando está malo, malo son das témporas tamén. A ver, a terra se move, entón o vento. Non hai pola terra, carallo. A terra se move, se move en circular. As témporas son cada 3 meses. Ah, as témporas son cada 3 meses. Claro. A ver, queres salir para internet? Pa que? A ver, a veña. Pa que? No.